Коми Республикаса Геройлысь ним сетісны Виталий Петрович Лифенколы. Та йылысь индӧд кырымаліс республикаса юралысь. Регионса вылыс тшупӧда ним офицерлы сетісны спецоперацияын асьсӧ повтӧма петкӧдлӧмысь. Виталий Петрович Лифенко чужис Луганскӧй Йӧзкостса Республикаын, Нижняя Дуванка посёлокын. Спецоперацияӧдз оліс Сыктывкарын, служитіс пытшкӧсса войскаын да Росгвардияын. Вӧлі батальонлӧн командирӧс вежысьӧн. Бур службаысь сійӧс тшӧкыда пасйылісны ведомственнӧй наградаясӧн. Спецоперацияӧ пырӧдчис мобилизация серти кольӧм вося сентябрь 26-ӧд лунӧ, а тавося сентябрь 25-ӧд лунӧ воис шог юӧр. Кольӧм лунъясӧ боецӧс дзебисны Сыктывкарын. Мне посчастливилось лично знать Виталия Петровича, провожая ребят по мобилизации. Первый раз я увидел строевого офицера, который чётко и выполнял все указания, командовал уже тогда сформированным подразделением. Ещё ребят, которые не были даже в форме, но было видно, что это уже командир. И затем, буквально через несколько дней, когда я приехал в Приютненское, в часть формирования, также вышел подтянутый майор Виталий Петрович Лифенко, который доложил, что во вверенном ему подразделении без происшествий, и он готов принять обмундирование. Потом несколько раз, выезжая на передовую, я трижды приезжал в часть, где служил Виталий Петрович. Это был всегда передний край, он никогда не отсиживался в тылу, будучи заместителем командира батальона, тем не менее, всегда был на передовой, в передней шеренге вместе с солдатами. Сійӧ пыр вӧлі водзас. Август 30-ӧд лунӧ аслас боечьяскӧд штурм дырйи офицер пӧгибнитіс.